A who unu come fi rob? Weh di man name? Why unu rob him? Viewers, welcome back. So three man decided that they were going on a robbery in Saint Mary. Unfortunately, one did not make it home. One deh inna hospital and di other one escape. So a licensed firearm holder, I should say, a ex-police officer. It's like di man dem run inna fi him yard, right? But dem tek one side come out and him come out through di gate. So when him come out through di gate, obviously dem a come from up di road. So him man just start squeeze half a dem. Lick down one a dem and di other one escape. Hey, good fi see di citizens dem a wake up still, yuh know. Residents all over Jamaica a wake up and a realize seh dem can do it too. This is why mi always seh di government need fi implement more on di gun laws, time fi free up di people dem so dem can protect demself. Imagine how di community a rejoice. Inna di video mi hear one man seh, yo, a long time dem bredda yah a create havoc inna di place, so just good news, star. Mi a go play a piece a video mek unu hear wah gwaan. So this is how it all started. Sorry, there's no audio on the video. So as yuh see di vehicle pass, right, yuh see di chair dem, di man a go forward from dat section deh, while dem come out a di next part a di yard and a run past di man. And a so di man start wet up dem. Yuh see one pitch over. Dat one deh weh yuh see a get up inna, him a pitch over inna a bush, yuh know. I think a him a di one weh drop out. If yuh look close, yuh would realize seh di one inna di black actually pitch over too, yuh know, but him a go go inna di bush, and I guess him a go drop out from deh so. So di man weh yuh see inna di road, a him dis. At di bank. Yeah. Trail him, a trail him, man. Yeah, father. So dem a nuh him and me. Three people calling you. Three people dem a calling you? Yeah, yeah, yuh go inna him man yard. So yuh must know. Yuh think a likkle bout ting unu gwaan wid bwoy yah? Eh? A long time unu. Eh? God, him get di right gear. Women back bumboclaat, man. No. One over di bush over something deh, yuh know. Yeah, all di police a come. If yuh know it's on my private vehicle, it's never. Private vehicle. Take it serious. Yeah, my uniform. I see mash up one on di road, yeah. Dem bwoy mash up one on di road, yuh know. No, no, man, no, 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 phone thing. Yo, tell everything. Yuh fi dead, yuh know, youth. Yuh think a likkle ting unu gwaan wid bwoy yah? Yuh think a likkle bout ting unu gwaan wid bwoy yah? Eh? A long time unu. Eh? Sawad, him get di right gears and come. Sawad. Sawad. Phone yah, him mash it up, him mek a call pon it and mash it up after, yuh know. Actually, big man up deh so. Yuh think Sawad a go help yuh? Yuh think Sawad a go help yuh? Chipping item, Sawad. Yuh seh chipping item, yuh know. More yuh go down inna bush, yuh get shot, yuh know. So, how yuh drive come yah? Weh deh? Weh Kingfish deh? A full car, a full Kingfish. A floppy Kingfish. A floppy Kingfish. Weh next one deh? One inna bush. Him and dat one, dat one more come when mi That is it. And yuh hear one a di residents seh, yo, a long time dem bredda yah a create dem problem yah. Three a dem forward, man, so one escape, him gone inna di Kingfish. But di other one weh inna di bush, and him inna di black one see run past, and yes, him get corn up too. Just dat him tek a likkle while fi drop compared to dat one yah. Anyways, what do you guys think though?